Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M be Wulli Forum wolu to teŋ, walla Noko Njaay la Forum, m be wo le to. M be kontontoo dii la moolu bee, m be moo bee kontoŋ na, m be a yitandi la ali la ko Gambia diŋolu le be ali kontoŋ kaŋ, mennu ka diyaamu ɲantoo kuuɲaa la. Bii tiloo mu tubaabu karoo tili 19 le ti, August karoo. M be diyaamu la waatoo miŋ na, talaŋ 9 tambita miniti 17. Politikoo taata naata, ɲoo yaayaa wo le ka a samba. Bari niŋ saŋaroo bulandi jee, ite be moolu le sondomoo ɲiniŋ kaŋ. Niŋ ite ye saŋaroo bulandi jee, fo i bi taa le baŋ? Niŋ i ye semboo samba jee fanaŋ, fo ite duŋ bi taa noo le baŋ? Nte ko ti taa noo, a ka jawoo le siyandi, i ye jawoo le siyandi. A ka i fondi moolu la. Bari miŋ maŋ daliiloo faŋ mu moo bee ti doroŋ. Ntolu finta UDP nkoolu le kamma, i ye sabari doroŋ. Moo 80 bee ko ɲiŋ ne mu. Moo 20 balanta. Silaŋ fo wolu be gaɲee la le baŋ? Nte maŋ a miira i si gaɲee. Ɲiŋ diyaamoo miŋ bee be siyaariŋ teŋ, Bensouda, UDP diŋolu le ye a tomboŋ. Hani ŋa tara baadiŋo niŋ teeroolu ye a faasaa. Bari i ye a faasaa UDP la umbrella koto, i la palansooroo, i ye a faasaa wo le koto. UDP la palansooroo wanka kunto. Wo le teeroolu niŋ baadiŋolu lafindi a la, puru a be palaasoo ɲiŋ mara noo la ɲaamiŋ, a si a soto noo ɲaamiŋ siloo la. Wo le mu Bensouda ti. Ntolu mennu be ɲaameŋ na, ntolu be diyaamu kaŋ teŋ, ŋa kampaaɲoo ke a ye. A maŋ nte loŋ de. A na maŋ n je. Bari nte ŋa kampaaɲoo ke a ye ne. M be siiriŋ Tallinding Kunjaŋ. A la keesoo, buffer zone to. N tarata ŋa a monitor very seriously, fo ŋa a la kaɲewo je. UDP maŋ a fo ŋa sii keesi kuŋ ne, i maŋ taa keesi kaŋ nte la. Bari ŋa a la kaɲewo, n lafita wo le ye ke, wo le ye a tinna UDP kamma, n maŋ a ke ate la de, ŋa a ke UDP la kuwo kamma. Ko ate mu UDP diŋo ti ɲaamiŋ, nte fanaŋ mu UDP diŋo ti wo le ɲaamiŋ. N maŋ bututu soto jee, n maŋ taransu soto jee, a na maŋ taransu dii n na kaatu a maŋ n loŋ. Bari UDP wolu ye n loŋ ne, bari n ka diyaamu wolu le tooyaa la. Bensouda, alligationoo meeta i kuŋo kaŋ ne de. Alligationoo meeta i kuŋo kaŋ. Bata ŋa muru naŋ, n maŋ lafi audio ye jamfa. Hani diŋo le niŋ i wuluuta a kono, fo taata i ɲaa fanuta, wolu faŋo buka ke noo kiliŋ ti. Kaatu i ka a kalamuta n faa niŋ kaari maŋ diyaa. Muŋ ne ye i kuyandi? Politikoo le ye i kuyandi. Wo le na politikoo mu kuuta dangerous baake. Wo scénario le fintita naŋ hani saa, wo le be taama kaŋ. Niŋ moo ye moo kanu, niŋ i ko i be a bondi la jusoo kono, a ka koleyaa le. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Luntaŋolu mennu ye a loŋ ka naa sii bankoo kaŋ, niŋ wolu naata koteke, mansakundaa ka wo saba le, puru i ye naki a la, i ye a faasaa, a be mee noo la semboo to ɲaatii le. Wolu fanaŋ kana konnanteyaa soto bankoo kaŋ. Wolu la dookuwo bee ka a nakindi mansakundaa la. Niŋ i ka i faasaa, i si i faasaa noo, i ye i la banku diŋolu fili jee. Wo te baŋ na. Wo be keeriŋ, a te baŋ na. Woto kana i ka mansakundaa muta. Banku diŋo be, i si toora ɲaa wo ɲaa, i la haaju te jee. Itolu be tara mansakundaa kaŋ bari i la interestoo le be a bala. Wolu ka naa naafuloo le ɲini, niŋ i ye a soto i ye a samba i yaalu to. Ntolu ka kayiroo le ɲini, niŋ ŋa a soto ŋa a tu n na bankoo kaŋ. Woto niŋ i te ke noo la kiliŋ ti. Bari a maŋ a tinna ko ŋa a fo i ye finti bankoo kaŋ de. A maŋ jari wo la. Mansa wo mansa naata, i niŋ moolu le be sii la. I niŋ luntaŋolu be sii la le, i niŋ banku diŋolu ye sii. Taa niŋ naalaalu fanaŋ, i niŋ i bee ye sii. Wo buka baayi noo. Woto niŋ i ka loo ka a fo ko, niŋ UDP patiyo gaɲeeta, i be luntaŋolu bayi la ɲiŋ bankoo kaŋ, walla i be joolaalu bayi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Joolaalu meeta polisiyaa la le ko. Joolaalu meeta soojariyaa la le ko. I niŋ mandinkoolu, i niŋ fuloolu, i niŋ karooninkoolu, i niŋ seereeroolu. Sarakuloo wo le maŋ siyaa baake. Bari itolu maŋ tara mansakundaa kono baake, itolu mu karannaalu le ti. Itolu mu Alkuraana karannaalu le ti. Itolu politikoo saayiŋ i dunta a kono. Bari itolu maŋ a ke naafoo ti ka meŋ duŋ. Haa. N ye i tentu wo la de, tooɲaa be daameŋ. Bari bii, mansalu le ka bula i nooma, ka i saba naŋ puru i be meŋ na semboo to ɲaadii, surtout ɲiŋ ka Adama Barrow mansakundaa. Bari a ye Sarakule kaŋo moyi, a ye Fula kaŋo moyi, a ye Mandinka kaŋo moyi. A tarata Sarakuloolu le bulu kuluwo la. A naata Sarakuloolu, niŋ a ye Sarakule kaŋo fo, niŋ moo ye i la kaŋo fo, i ka lafi a la le. I ka a muta ko komi a maŋ biti la siyo la. Ɲiŋ ye Sarakule jamaa bulandi a nooma. Bari bankoo la tiɲaa meŋ be keeriŋ, m bee daa be jee de. Ŋa a ke a ɲaama ntolu le taa mu, m maŋ a ke a ɲaama ntolu le taa mu. Bataa wo bataa naata ate fo la moo ko. M bee le taa mu wo bataa ti. N ko m be wo le kono teŋ. M maŋ bataa. Gambia maŋ bataa. Gambia diŋolu, ali maŋ bataa. NPP diŋolu, ali maŋ bataa. UDP kono fanaŋ, ali fanaŋ maŋ bataa. M bee le bataata. Bataa mu m bee le taa ti. M buka ɲoo jamfaa noo. M buka ɲoo fayi noo. Niŋ a diyaata ntolu le taa mu, niŋ a kuyaata ntolu le taa mu. Ali m bee soŋ ɲiŋ na. M be ali tentu la baake, m be ali jayi la. M be horomoo niŋ buuɲaa teŋe la. Politikoo ye meŋ ɲininkaa, a maŋ jari nendiroo la. Ali ɲoo yaayaa, i si a je kayiroo si sabati noo bankoo kaŋ. Ɲiŋ mansa be ali bulu meŋ ye a loŋ ko i ye a filindi le. Ite sonta ko ɲiŋ mansa filita le. Ali tolu ye feeroo ke, ali ye siloo yitandi a la. Niŋ a ye ali danku, wa salaam. Niŋ a maŋ ali danku, wa salaam. Wo le be ke la a la bondoo suŋ ɲaa ti. Niŋ karte fayi naata, ŋa n na kartoo fayi, ŋa n na mansakundaa faliŋ. Adama Barrow wo le taa, ate taa de. I ye i kuta a la le. Hani niŋ a lafita finti la, hani niŋ a lafita finti la ali kaŋ ka muru ali kaŋ, i te soŋ na. I be a dete la le, i ye a dete fo a ye fo siloo ko, saama niŋ a naata finti, ŋa kartoo fayi, ŋa a gaɲee. I bee be yolee la, i ye taa i ye dende. Mennu si dende noo, i ye dende, i buka taa de. Doolu ka taa sembetiyolu le ka taa tubaabulu. Bari niŋ ate mee la, i si a je ka i kaŋ fayi naŋ. Saayiŋ itolu i be katiyo meŋ ke la kaŋ nuŋ, niŋ wo naata sii, i be sii la, i be wo la kuma ɲimmaa doroŋ ne fo la. Mennu fanaŋ be jee, i be wo la kuma ɲimmaa doroŋ ne fo la. I ye kuru kuru fo i ye duŋ. Wo kuruŋolu niŋ i taata, niŋ i dunta mansa wo mansa bala doroŋ, i ye laahidoo meŋ taa bankudiŋolu ye, a te ke noo la. I ka i tiɲaa le. Wo posinolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo bankudiŋ posinolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo meŋ ko taa tubaabu, ko taata ɲinindiroo la jee. Ite ye wo fili jee, i ye ɲinindiroo fili jee. Moo bee be lafiriŋ puru ka taa daameŋ ka taa ɲinindiroo la. Ite ye wo fili jee, i ye naa boŋ naŋ, i ko naata palaasoo le kamma jaŋ. Ali a juubee fo tiliŋo le be wo bala. Kuruŋo le mu wo ti. Feŋ wo feŋ a ka daa, a bee mu kuruŋo le ti, a maŋ ke bankudiŋ kendoo ti. A naata bankoo diŋolu la naafuloo, Senegaalu la naafuloo, doobaalu la naafuloo, a naata wo le nooma. Ate ye baluu wo la, a ye naa naki mansa la. A be kumoolu fo la, a be mansa niŋ moolu fayi la ɲoo kaŋ, puru ate be a la palaasoo, a be mee noo la a to ɲaameŋ. Ɲiŋ tiɲaaroo be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali la kayiroo soto bankoo kaŋ, a be koleyaa le. Ali la kayiroo puru ka a soto bankoo kaŋ. M maŋ moo danka de, m maŋ bankoo danka. Bari tanka ɲiŋ kuruŋolu le maŋ bo jaŋ, ali niŋ Ala, ali be tara kamfaariŋ kamma suutoo tili. Suutoo tili ali be tara kamfaariŋ kamma. Kaatu ŋa nakaroo le ke, nakarilaalu le mu wo ti. Alamaa Ala si i bondi n kunna, Allahu taala mansoo semboo kaŋ. Feŋ wo feŋ duwaa bankoo ye, niŋ tiɲaa le be jee, Alamaa Ala si a murundi itolu faŋolu kaŋ. Ali abaraka baake, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Professor Sanyang ne mu, ŋa ali bee saama, ali abaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lansongo Njie, Forum number 1. Yoo, m be ali kontoŋ na koteke ka ali jayi, ka lamoyiroo ke, kibaaroolu minnu be keriŋ forumoo ɲiŋ kono, moolu la ɲoo diyaamoo la, ka taa mansakundaa be siiriŋ, i ye risotoo miŋ funtindi bankoo la taamandiɲaa kayitoo ɲiŋ, a diyaamoolu lamoyi le, aniŋ kuu koteŋ toomaalu. Woto m be a ke la Allahu subhanahu wa taala ŋa a daani, fo Ala taala si kayiroo sabatindi Gambiyanoolu ye, ka teebendiŋ kambeŋ ka wo sabatindi maŋolu teema, ka sooneyandiroo ke kuu wo kuu doomaŋ doomaŋ, miniŋ miniŋ, tafali tafali, tooɲaa le be naa labaŋ na. Bee si wo kalamuta, ŋa wo dankeneyaa dii Allahu subhanahu wa taala la. Kuu wo kuu a ka baŋ ne, kuu wo kuu a ka baŋ ne, waatoo le be, Allahu subhanahu wa taala ye waatoo le kerekere, niŋ a waatoo siita a be ke la le. Miŋ te ke noo la, wo te ke noo la, miŋ be ke noo la, wo le be ke noo la. Woto kuu le miŋ ye a loŋ ko ŋa a murundi Allahu subhanahu wa taala kaŋ, ŋa n na katoolu niŋ n na makata bayoolu ka wolu londi, aniŋ ka solutionoo londi kuwo to miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a ke. I ɲanta miŋ ke la, i ye wo ke. Ala baraka baake. Jooni niŋ n bota jee n si naata seefu kundaalu to. Seefoolu, n ye konsimbaloo soto, wo le mu seefoo la polisoolu ti. N naata Council of Elders soto. Wo Council of Elders, i ka wo fo le tiitii diŋolu. Tiitii diŋolu. Mandinkoolu ka a fo a ye tiitii diŋo. Wolu le ka tara, niŋ seefoo be kiitiyo la, wolu le ka bula, wolu le ka tara seefoo bala. I be a hakili bulandi la. I be kuwolu yitandi la a la. I be luwaalu keeɲaa fo la a ye. I ka a fo le Council of Elders. Yoo, Yaya Jammeh naata a loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Council of Elders, ate ye a tomboŋ tundoolu le kaŋ. Haa. Council of Elders, wolu ka tara seefoolu le nooma. I si a tomboŋ ɲiŋ saatoo to, saatoo miŋ be i bala ite la bankoo kaŋ, saatoo miŋ be jee. I si moo kiliŋ tomboŋ noo a kono, i ye a ke Council of Elders ti, wo le mu kiitii diŋolu ti. Wolu le ka seefoo maakoyi kiitiyo la. Biriŋ na aadoolu to, fo ka taa luwaalu to. Niŋ seefoo maŋ aadoo loŋ, wolu le ka a yitandi na aadoo be teŋ ne, a ka taa teŋ ne. Waatoo kiitiyo jamaa bee ka taa aadoolu la. Niŋ meŋ taata alikaaloo yaa, niŋ a maŋ baŋ noo, i ye a samba naŋ seefoo yaa, niŋ seefoo maŋ a baŋ noo, i ye a samba, i ye a tentendi, i ye a dii kumandaŋo la. Niŋ a futata kumandaŋo kaŋ, a taata buruŋ silaŋ, buloo meŋ be pitiriŋ a kaŋ, a bota a kaŋ. Wo koolaa ka ke porobuleemoo le ti. Kaatu alikaaloo maŋ a baŋ noo, seefoo fanaŋ maŋ naa a baŋ noo. Seefoo naata le a transfer kumandaŋo yaa. Kiitiyo ka labaŋ wo le bulu. Wo le ye kumandaŋyaa londi, ate le mu moo sabanjaŋo ti, kantii sabanjaŋo ti, mennu marata wo kuwo la. Gambiya diŋolu, n te ɲoo neenee noo la de, meŋ ka taa maŋ ka a loŋ ne. Mennu ye a kalamuta i ka a loŋ ne. Mennu maŋ a kalamuta wolu te a loŋ noo la. Bari ntolu mennu ye a kalamuta, n si a fo noo i ye, i ye a loŋ. Jamaa be politikoo kono, i maŋ a taaɲaa loŋ. Ali bambu keebaalu kooma, i ye siloolu yitandi ali la. N be ke baake n faakindi. N si n na politikoo taamandi a ye seneyaa. Politikoo ɲoo saboo wo meeta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Kabiriŋ Jawara niŋ UDP, UP, i be ɲoo saboo la, wo fanaŋ keta jaŋ ne, Suruwaalu niŋ Mandinkoolu le wolu ti. Fo a ko, Peri Njaay ko Mandinkoolu ye a jamu sikoo denkitoo to. I ko suubori sanjoo Peri Njaay borita n ma. Wo ye Peri Njaay borita n ma. A taata a fo Mansa Konko kumandaŋo ye. Polisoo niŋ n na Mandinkoolu be n faa la. Wo politikoo fanaŋ dangerous ta de. Wo waatoo la, a ɲoo saboo siyaata. Mandinka diŋolu sotota mennu bulata Peri Njaay nooma. Peri Njaay be neenee kaŋ. I ye Jawara fili jee, i bulata i nooma, bari Mandinkoolu maŋ si fatanfansi kuu loŋ. Doolu bulata Peri Njaay nooma, doolu bulata Jawara nooma. Mandinkoolu. Yoo, bankoo ka taa teŋ ne. I ye moolu muta, i ye doolu soroŋ. Politicienolu ka be ka keloo ke. I ye beŋ dulaa ke, i ye ɲoo kele. Doolu baramata jee, wo ka ke. A bee ka ke politikoo kono. Wo le la politikoo a janjaroo sita. A ka baadiŋolu le talandi. A ka teeroolu le talandi. A ka i saatee kiliŋyaa moolu, ali niŋ wolu le ka talaa. Aduŋ a konnantiyaa buka baŋ. Niŋ a mutata ali, a dunta ali teema. Politikoo semboo wara baata le. Niŋ wo konnantiyaa dunta ali teema, caahaanoo buka wo baŋ de. Kaatu ite lafita meŋ na, wo le gaɲeeta. Ɲiŋ lafita meŋ na, wo maŋ gaɲee. Wo niŋ wo kamfaa tunna ka tara siiriŋ doroŋ. I niŋ a la kuwo te ke noo la kiliŋ ti. Hani i diŋolu, niŋ i wulita a kono, m be muru la nuŋ koteke. Dindiŋ mansayaa, haruwo le mu. Dindiŋ mansayaa mu haruwo le ti. Janniŋ a be i je la, a ka a tara tiɲaaroo keta a bulu fo ka paree. Moo kurumbaalu le be ɲiŋ bankoo kaŋ de. Moo kurumbaalu le be ɲiŋ bankoo kaŋ, mennu ka baluu wandi taroolu la, mennu ka baluu Senegal la taroo la, mennu ka baluu bankoo diŋolu la taroo la. Wo kuruŋolu te baŋ noo la ɲiŋ bankoo kaŋ, n te a noo la, n te i baŋ noo la. M be diyaamu la, niŋ i diyaamuta i ye bii, i si feere doo dadaa. Munaŋ ko m be a kaŋ ne. Biriŋ Hussein na wo kumakaŋo, a janjanta, i borita, i yelemata. I ye i buloo faliŋ koteke. I ye constitution dundi jee, puru ɲiŋ wo diyaamoo si faa. Ayisa ye a ko m be Hussein Dabo ma. I yelemata, i ko ŋa duu koto. Gambia diŋolu le mu. Niŋ kuu doo fintita, i be bula la wolu nooma. Sako ɲiŋ UDP-nkoolu. Niŋ kuu doo fintita, i be bula la wolu nooma, i be ɲiŋ doo landi la. I maŋ a je ali ye wo landi? I maŋ a je ali maŋ wo landi baŋ? Saayiŋ ali ka bula constitutionolu nooma. Bankoo la foroyaa kaŋo, wo le mu constitutiono ti. Ɲiŋ constitutiono ɲiŋ, saayiŋ i bulata wolu nooma. I ye a samba ne, i maŋ a je ali be ɲina kaŋ Hussein Dabo la kuwo la. Ɲinnu be teŋ ne. Buhaaboolu le mu tiɲaaroo la karoo la. Buhaaboolu le mu bankoo dindiŋolu la karoo la. Bankoo diŋolu la karoo la. Buhaaboolu le mu ka moolu talandi, puru itolu be i la haajoolu soto noo la ɲaamiŋ, itolu be i la kuwolu taamandi noo la ɲaadii le. I ye wo le karaŋ. Wo le be faariŋ i kuŋo kono. Niŋ i ye doo maa, niŋ wo duuta doroŋ, i ka wo landi, i finta le santo la. I ko UDP diŋolu bee mu diyaamulaalu ti, ali ŋa ɲiŋ fayi, i si a je ɲiŋ kumoo tenkunta. Muŋ na ali maŋ wo tenkundi? Saayiŋ ali bulata constitution nooma. Wo fanaŋ diyaamoo be cow cow le, niŋ i ye a je ko a maŋ i feeboo doroŋ, i be yelema la koteke. I ye bulu doo fanaŋ fintindi ali kaŋ. Ɲiŋ bii la mansakundaa loota aniŋ bii te, biriŋ Hussein Dabo bota ɲiŋ mansakundaa kono, niŋ bulu fasoŋo to, ɲiŋ ne be i bulu. Tiɲaarilaa kotoolu mennu be bankoo kaŋ jaŋ nuŋ, i buka baŋ de, i ka moolu le karandi. Niŋ itolu bota, itolu pensonta, wo moolu le ka i bulu muta. Niŋ wolu ye a taa, i ye itolu nafaa, i la baluwo ye sooneyaa. Ɲiŋ ne be ɲiŋ bankoo kaŋ. Puru ali ka a bondi kele jawu jawoo le mu. M maŋ a fo bullakelu de. Diyaamoolu le be ke la. Ŋa i dete, ŋa i dete, fo janniŋ m be i la mansakundaa boyindi la luŋ meŋ. I la mansakundaa niŋ a boyita doroŋ, i kiliŋ kiliŋo be muru la naŋ ne de. Foroolu nte i ti. Niŋ i siita i ye a je i maŋ feŋ maa doroŋ, wo kiliŋolu be muru la naŋ ne koteke. I be nuŋ Yaya Jammeh nooma le. Biriŋ Yaya Jammeh taata, Adama Barrow ye chance le dii a la, kari fula, kari saba, i ye wo le dii a la. Janniŋ kari naanoo be sii la, i kurukuruta koteke. I dunta, i ka mutalaalu soto mennu be i faasaa kaŋ mansakundaa kono. I naata naki wolu la. Duka yitandi peresidaŋo la. Ŋa doo kuuɲaa yitandi a la puru a si mee ɲiŋ palaasoo to. Niŋ fo mansayaa ka sooma le. Bari mansa miŋ naata siyo la, a ka lafi ka sii ka mee. A fanaŋ ye domoroo soto. Saayiŋ a bi naa wolu le kili la, i ye i domaŋ domaŋ kili, i ye palaasoolu sika ka i dii i la. I ye doolu ke ambassadeur ti, i ye doolu tomboŋ i ye i ke minister ti, i ye doolu tomboŋ i ye i ke permanent secretary ti. I ye doolu tomboŋ i ye i ke managing director ti. I ka tara teŋ ne. Ɲiŋ tiɲaaroo be bankoo kaŋ puru ali ye a baŋ jee, a be koleyaa baa la le. Gambiya diŋolu, ɲiŋ diyaamoo miŋ be keriŋ teŋ, a be circulate la duniyaa karoo bee la, Facebook o niŋ YouTube ɲolu bee. Messageolu be tii la ko sanjoo. Aduŋ a ka duŋ i la mobiloo kono le, i ka a kalamuta le, i ka a je le. Bensouda, UDP le ye i londi. Wolu le ye i londi. Wolu le ye kartoo fayi i ye. I baadiŋo niŋ i teeroolu kafuta i ma fo i gaɲeeta. Bensouda, finti baŋ, i ye kumoo koyindi UDP diŋolu ma. Ɲiŋ ne ɲiiɲaata. I be finti la le, i ye dii moolu ye, niŋ a tara sonto i la, i seneyaata, i sonta ko i seneyaata le. Niŋ i ye a tara i seneyaata, my friend, finti naŋ. Mennu ka diyaamu ite, maŋ siyaa wolu ti de, palaasoo le ye i tambindi n na. Palaasoo le ye alifaayaa dii i la. Wo alifaayaa meŋ dii ite la, ntolu la karte kesoolu ŋa wolu le kafu ɲoo ma niŋ n na dimbaalu. Ŋa i kaɲandi. Woto ŋa semboo soto puru ka i ɲininkaa feŋ wo feŋ na, n na demokarasii kono. Finti baŋ, i ye i faŋ seneyandi. I be deemoo meŋ to a bula, nafaa te a la. I be finti Gambiya diŋolu le kaŋ, i ye finti UDP diŋolu kaŋ, i ye finti duniyaa moolu kaŋ. I ye a kalamuta ko a soŋo te i la. Ɲiŋ bankoo kuruŋo siyaata de. Ɲiŋ bankoo moo kuruŋo siyaa baata le. Domori bundaa bee, daa wo daa i be nakiliŋ i maarii la. Puru i be i la depansoolu soto ɲaamiŋ, i be i la bunjoolu soto ɲaamiŋ, i be i la karambuŋ to dindiŋolu la lonci soto la ɲaadii le, aniŋ i la karambunjoolu i be soto ɲaadii le. Ɲiŋ bankoo mu banku fasoŋo le ti. Tiliŋo puru ka a taamandi ɲiŋ bankoo kaŋ, a ka koleyaa baake le. Bari mennu lafita naafuloo la, wo le siyaata. I ye i baŋ dookuwo la, i te soŋ na dookuu ke la. Ɲinnu mennu bee be jee be faja faja de, niŋ i ye jiibee la, wuluulaalu bee bota santoolu to. I naata sii kapitaloo kono jaŋ. Wolu te muru la ka taa dookuwo la, koteke i te soŋ na. Ɲiŋ koleyaa meŋ be bulariŋ Gambiya diŋolu kaŋ, ɲiŋ ne mu porobuleemoo ti. Aduŋ hani niŋ Ousainou Darboe siita le, tanke ali maŋ soŋ dookuwo la, ali be a tookuyaa la. Ali be soŋ na dookuwo la. Fo ŋa wuli ŋa taa ŋa dookuwo le ke. Ka baruu politikoo la, nafaa te a la. I bura baŋ i te dookuwo ke, i ye i faŋ sutura. I ye duula sutura kankaraŋo koto. Gambiya diŋ, ɲiŋ doroŋ ne be ali samba la Jawara la maraloo kono. Niŋ i ye a moyi Jawara ko teesitoo, a maŋ a fo i ye sii, i ye fataroo taa, i ye i tewo siti, i ye sii, i ye loo. A ko ŋa n tewo siti, ŋa n faŋ maakoyi. A fanaŋ ye a buloo duŋ koto. N si sene jooraŋolu soto. N si turoolu soto. N si jambandoolu soto. Wo le ye a tinna a ko ŋa wuli ŋa teesitoo ke. Aduŋ Jawara ye wo bee ke ali ye ne, a la maraloo kono. Niŋ samaa siita, komi m be ɲiŋ August karoo meŋ kono teŋ, coopérative si naa, a ye moolu donto. Ɲiŋ faamalu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko mennu ka tiyo saŋ fayi, wolu fanaŋ ka finti i ka i la kiliyaanolu donto kodoo la. Niŋ i ye tiyo saŋ, i ye a saŋ kanjoo. I ye i la baluwo topatoo, i ye i la baluwo samba. Ɲiŋ bankoo ye wo le loŋ, a foloo te teŋ ne. Bari bii ali ye politikoo bee jenkendi moolu bulu. Haduŋo dunta. Moo maŋ nafaa soto noo. Aduŋ m be tu la teŋ ne doroŋ, tanke ɲiŋ mansakundaalu fanaŋ be jee, mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ. Wallahi, lafita meŋ na, ali te a soto noo la de, Gambiya diŋolu. Niŋ i ye a je ko alligationoo meeta i kuŋo kaŋ, sanji 2 koomanto, walla sanji 3 koomanto, ali ye miitiŋo kiliŋ i la ofisoo to, meŋ keta Kanifing Municipal Council ti. Ali ye miitiŋo kiliŋ jee, Ibrahima Dibba maabeeta wo to le, I ko hey, Malick Lowe maabeeta wo to le. Tara Musa Bali biriŋ a be UDP waatoo la, a fanaŋ maabeeta jee le. Aniŋ Faalaŋ Sonko, walla Faalaŋ Sonko, walla Karafa Sonko, ɲiŋ fuloolu, ɲiŋ ne filita m ma. Wolu fanaŋ i maabeeta jee le. Wo kumoo naata naa ke audio ti a janjanta. Tara Musa Bali ye ali tuumi. Wo tuumiroo, wo naata ke allegation ti. Fo i fintita i ye i faŋ seneyandi. Bari silaŋ n ka diyaamu itelu tooyaa la. I la faasaarilaa fanaŋ ka diyaamu itelu tooyaa la. Silaŋ ite faŋo le ɲaŋ na finti la, i ye kumoo koyindi Gambia diŋolu ma. I ye kumoo koyindi UDP diŋolu fanaŋ ma. Diyaamoo si stop noo. Bari niŋ i be deyiriŋ, haa, Mandinkoolu ko dii, feŋo filita buŋ kono, a duŋ ite dunta buŋo kono le. I fintita, i ye i ɲininkaa, i ko nte dunta jee le, bari m maŋ feŋ taa. Nte maŋ a taa. Aniŋ meŋ muumeo maŋ duŋ jee duŋ, fo wo be kaaɲaŋ ne le baŋ? I ye a loŋ meŋ maŋ duŋ jee, i te wo ɲininkaa. Ite la duŋo jee, wo le ye a tinna i ye i ɲininkaa. Bensouda, UDP diŋolu wolu le ye karitoo fayi i ye. Aniŋ i kanuntewolu, ŋa wo kalamuta ko i kanuntewolu fanaŋ ye karitoo fayi i ye ne. I teeroolu fanaŋ ye karitoo fayi i ye ne. I baadiŋolu fanaŋ ye karitoo fayi i ye. Bari mennu ye a fayi i ye, i ye a fayi UDP la flag bearer koto. Wo daliiloo le ye a tinna i ye karitoo fayi i ye. Silaŋ, Bensouda, diyaamoo siyaata. Finti naŋ Gambia diŋolu kaŋ baŋ? I ye finti UDP diŋolu kaŋ. I ye i faŋ seneyandi. Moolu si a loŋ ko tooɲaa tooɲaa be jee, i be sente le, diyaamoo be baŋ. Bari Bensouda le ka a be loo la le, Bensouda ka a te loo la, Bensouda ɲaŋ na loo la le, Bensouda maŋ ɲaŋ na loo la. Congressoo maŋ sii foloo. Congressoo le ka kumoo bee baŋ. Niŋ i lafita loo la, batu fo Congressoo ye sii. Niŋ Congressoo siita, i ye i la leetaroo safee. A si koyi ko Bensouda fanaŋ lafita le ka loo puru ka Adama Barrow oppose. A to ne, astafurulahi, puru ka Ousainou Darboe oppose. Haa, bari ɲiŋ diyaamoo meŋ be keriŋ teŋ, m batu ŋa muru naŋ koteke.